Macahu, Ṛebbi ad tt-isselhu, ad tt-isseḍbeɛ am usaru. Sidi Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu. Tella yiwet tmeṭṭut, tettarew-d kan iqcicen, tettarew-d iqcicen, tettarew-d iqcicen, armi tessaweḍ aṭas. Dɣa ɛeddan warrac-nni, llan sebɛa, sebɛa warrac. Qqimen ad ttmeslayen, qqimen ad ttmeslayen weḥd-sen, yemma-tsen d tikli ad d-tarew, ad d-ternu, ad d-tarew. Dɣa nnan-as, teẓram tikkelt-agi, yemma-tneɣ, ad terbu, tura ma d i aɣ-d-tesɛa d taqcict, ad neṭṭef ṭṭbla neɣ nni. Ma d i aɣ-d-tesɛa d aqcic, ad neṭṭef, ma d i aɣ-d-tesɛa d aqcic, ad neṭṭef ṭṭbla nɣerreq. Tameṭṭut ɛemmi-nsen-nni la sen-tesmeḥsis, ma la s-qqaren akka, la s-qqaren akka. Ass-nni deg wussan n Ṛebbi, tɛedda yemma-tsen zik deg uxxam i ttarwent tilawin, turew-d tesɛa-d d taqcict. Dɣa tezzel tmeṭṭut-nni n ɛemmi-nsen ɣer-sen. Tenna-yas: "Ay lxir-nwen, ay lxir-nwen, yemma-nwen tesɛa-d aqcic." Axaṭer tesla-yasen mi ggullen, nnan-as: "Ma terna-yaneɣ-d aqcic, ad neṭṭef ṭṭbla nɣerreq. Ma d taqcict, ad neṭṭef ṭṭbla nɣenni." Dɣa ɛeddan ṭṭbla, ruḥen, refden iman-nsen, ruḥen. Ad lḥun, ad lḥun, ad lḥun, ad lḥun, armi anda yebɛed akk lḥal, ur d-sellen ara s lexbar-nsen imawlan-nsen. Ruḥen. Dɣa ass-nni deg wussan n Ṛebbi, ass-nni deg wussan n Ṛebbi, meqqret teqcict-nni. Arrac-nni ruḥen dayen ur d-nnulfan ara, gan amkan weḥd-sen. Taqcict-nni meqqret-d. Tedda akked tmeṭṭut n ɛemmi-s ad d-tessired iceṭṭiḍen, ad d-tessired iceṭṭiḍen deg yiɣẓer. Dɣa la d-tessirid nnig-s teqcict-nni, nettat ur tessin ara. Ad d-tessirid, dɣa tɛedda ad tt-tneɣ, tmeṭṭut-nni n ɛemmi-s ad tt-tneɣ, tuɣal txemmeṣ. "Tixer-iyi syin a timɣerreqt m sebɛa watma-s. Tixer-iyi syin a timɣerreqt m sebɛa watma-s." Nettat yerna d nettat i d ssebba, d tameṭṭut-nni i d ssebba, txemmeṣ deg lqebd-agi. Mbeɛd ruḥet ad tessirid iceṭṭiḍen, ad s-teqqar tixer, tessirid s nnig-s teqcict-nni. Ad s-teqqar tixer, tixer, nettat meẓẓiyet ur tessin ara, armi ur tettaxer ara, tenna-yas: "Rẓ-iyi akkin a timɣerreqt m sebɛa watma-s." Dɣa tɛedda truḥ-d, tettaxer teqcict-nni, truḥ-d ad tettru ar yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, amek ɣerrqeɣ akka i yatmaten-iw? Ilaq ad iyi-d-tiniḍ." Tenna-yas: "A yelli, mačči d kemm i hen-iɣerrqen." Tenna-yas: "Asmi d-tluleḍ," tenna-yas, "ur ẓriɣ d kemm ur bɣin ara, neɣ d Ṛebbi i hen-issanfen seg uxxam-iw." Tenna-yas: "Seg wass-nni mi d-tluleḍ, ur hen-ẓriɣ, ur iyi-ẓrin, ruḥen." Tenna-yas: "Ihi a yemma," tenna-yas, "lqebd-agi yettewten, ad ruḥeɣ ad rnuɣ ɣer ɣer-sen. Ma ufiɣ-ten yerbeḥ, ma ulac ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ ad qellbeɣ fell-asen." Dɣa iɛedda yefka-yas baba-s aserdun, yerna-yas aɛeqqa yessawalen. Yenna-yas: "A yelli, anda tewwḍeḍ, siwel, siwel, aɛeqqa-agi ad am-d-yerr awal." Dɣa tleḥḥu, ad tleḥḥu, ad tleḥḥu, tefka-yas taklit, tedda yakk-s taklit-nni di mwansa. Dɣa tenna-yas taklit-nni: "Dayen, ers-d akka tura ad rekbeɣ." Dɣa imiren as-teqqar: "A baba, a yemma, taklit tabacict teqqar ers ad rekbeɣ." Dɣa yenna-yas: "Ruḥ kan a yelli, ur trekkeb ara, ruḥ." Dɣa nettat teǧǧa baba-s ad tt-id-iṭṭafaren si deffir. Daɣen ad tleḥḥu, ad tleḥḥu, ad tleḥḥu, ad tleḥḥu armi teɛya. Dɣa tenna-yas: "Ers-d akka tura d nnuba-w ad rekbeɣ." Tenna-yas: "Ur trekkbeḍ ara." Dɣa imiren-nni daɣen tessawel-as: "A baba, a yemma, taklit tabacict teqqar ers ad rekbeɣ." Tenna-yas: "Ruḥ a yelli, ur trekkeb ara, ruḥ." Armi d tikkelt-nni ters-d, ters-d ad teswet aman di tala. Tewweḍ-d ar yiwet tala ad teswet aman. Akken kan tekna, nettat ur tfaq ara, yeɣli-as aɛeqqa-nni ar tala. Aɛeqqa-nni yessawalen yeɣli-as ar tala teqcict-nni. Dɣa ruḥent-d rekbent-d, dɣa daɣen ad lḥunt, ad lḥunt armi teɛya, tenna-yas: "Ers akka tura d nnuba-w ad rekbeɣ." Daɣen tessawel: "A baba, a yemma, taklit tabacict teqqar ers ad rekbeɣ." Yenna-yas-d: "Ruḥ kan a yelli, ur trekkeb ara, ruḥ." Dɣa tfaq teqcict-nni, s lbeɛd i d-yerra awal. S lbeɛd i d-yerra awal aɛeqqa-nni. Dɣa truḥ. Armi telḥa, telḥa, telḥa. Ad lḥunt, ad lḥunt, dɣa armi ufant tala. Nettat snat tliwa i yellan. Yiwet mi tessardeḍ deg-s ad tuɣaleḍ d tacebḥant, yiwet mi tessardeḍ deg-s ad tuɣaleḍ d taberkant. Taqcict-nni truḥ tessared di tberkant-nni, ur teẓri ara. Ur teẓri ara tuɣal d taberkant. Tinna tessared tuɣal d tacebḥant. Dɣa ad lḥunt, ad lḥunt, armi wwḍent s amkan-nni, nettat Daɣen ad d-tessawal, tessawal i baba-s-nni, ur d-yerri ara awal. Tuɣ lḥal yeɣli-as aɛeqqa-nni ar daxel n tala-nni. Ad d-telḥu ad testeqsay, ad d-telḥu ad testeqsay, ma teẓram dagi usan-d kra ssbeɛ dagi yergazen, ma tufam-ten, ma teẓram-ten, uɣalen mlan-as-t, mlan-as-t, armi tewweḍ ar dinna, dɣa tinna terra iman-is d nettat i d atmaten-is, tinna meskint terra iman-is ar rrif. Dɣa ad d-tekker kan ṣṣbeḥ, ad s-fken ileɣman-nni, ad truḥ ad teks ileɣman-nni, tella teẓrut deg umekkan-nni ɛlayet, ɛlayet mliḥ. Dɣa nettat imar-nni ad tbedd ɣef teẓrut-nni, ad s-tini: "Ɛlay, ɛlay a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ baba d yemma." Taklit tabacict tuɣal i uxxam, nekk uɣaleɣ i tkessawt ileɣman, rut-iyi ileɣman ma ad ruɣ, rut-iyi ileɣman ma ad ruɣ. Dɣa ileɣman-nni, wigad-nni yakk nniḍen ḍeɛfen, ma d yiwen ur isell ara, ur isell ara, itett kan, ibelbel, ibelbel. Dɣa akken, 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 armi d ass-nni walan ileɣman-nni, yiwen deg-sen ibelbel, ma d wiyaḍ ḍeɛfen irkelli. Ttrun ma s-sell akkenni. Nettat mi tewweḍ kan ar dinna, ad tt-tɛiwed. Ad s-tini: "Ɛlay, ɛlay a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ baba d yemma." Taklit tuɣal i uxxam, nekk uɣaleɣ i tkessawt ileɣman, rut-iyi ileɣman ma ad ruɣ. Dɣa ileɣman ad ttrun akked-s, dɣa ṭṭayfen, ṭṭayfen ileɣman-nni. Winna akken ur nsell ara, yeqqim ibelbel. Dɣa nnan-as: "Acu akka sen-txeddem akka i ileɣman-agi di lexla?" Nnan-as: "Wellah ar d ad tt-neḍfer, ad nẓer acu-t akkagi." Ass-nni iruḥ yiwen, armi mbeɛd imaren armi walan ileɣman-nni la ṭṭayfen. Dɣa nnan-as: "Acu akka yuɣen ileɣman-agi-nneɣ? Yiwen atan ibelbel, wayeḍ-nni ḍeɛfen irkelli. Wellah ar ass-agi ad nẓer, ad neddu ad nwali acu akka sen-txeddem tecrikt-agi." Armi wwḍen ar din, yeqqim-as-d mebɛid. Dɣa armi s-isla, i s-iqqar: "Ɛlay, ɛlay a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ baba d yemma." Taklit tuɣal i uxxam, nekk uɣaleɣ i tkessawt ileɣman, rut-iyi ileɣman ma ad ruɣ. Dɣa yefhem, yusa-d s atmaten-is, iḥka-yasen. Dɣa nnan-as: "Ihi, taḥkayt-agi ad ɣ-tt-id-ifru umɣar azemni. Nruḥ s amɣar azemni, ad s-nini, hat Maṣer, hat Maṣer." Ruḥen s amɣar azemni: "A baba amɣar azemni, tura hati usant-d snat, qelbent-d fell-aneɣ. Tura ur neẓri anta d weltma-tneɣ, ur neẓri anta i d tacrikt. Tura yiwet deg-sent, ahan, nekkni nɣil d tin i d tacrikt, ad s-nettak ileɣman, ahan tekkes. Tinna nniḍen attan teqqim kan deg uxxam." Ini-as: "Mbeɛd ileɣman-nni la ṭṭayfen, yiwen deg-sen iqeffa." Ini-as: "Ziɣ ur isell ara ma tettru akken teqcict-nni." Ini-as: "Ass-nni deg wussan n Ṛebbi, nniɣ-as wellah ad nruḥ ad nẓer acu sen-txeddem ileɣman-agi." Ini-as: "Dɣa nruḥ, newweḍ armi d dinna, nwala ad tettru, tuli ar teẓrut-nni ad tettru. Ad s-teqqar: 'Ɛlay, ɛlay a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ baba d yemma.' Taklit tuɣal i uxxam, nekk uɣaleɣ i tkessawt ileɣman, rut-iyi ileɣman ma ad ruɣ.'" Ini-as: "Dɣa sreɛruɛen akk ileɣman-nni." Ini-as: "Tura uɣaleɣ-d s axxam, ḥkiɣ-d akka i watmaten-iw d acu i d lḥell-is." Ini-as umɣar azemni, ini-as: "Mi d lɛica, ini-as ad kksent i ucebbub-nsent. Ad kksent i ucebbub-nsent." Ini-as: "Tinna ad twalim ukerčečč i ucebbub-is." Ini-as: "Tinna d taklit." Ini-as: "Tinna ma ad twalim leksat ucebbub-is, tinna d taḥeṛṛit." Ini-as: "Acemma," ini-as, "kkset i uqerray-nsent," ini-as, "rwaḥemt ad teqqnemt lḥenni i uqerray-nkent." Ini-as: "Tin tufiḍ aqerru-s i leksat d weltma-twen, tin tufiḍ aqerru-s i ukerčečči, tinna d taklit." Dɣa tinna tugi ad tekkes i uqerruy-is. As-qqaren ad tekkseḍ, ad tekkseḍ, tugi. Uɣal bessfen-tt, dɣa imar-nni ufan aqerru-s i ukerčečči, tin ufan aqerru-s i leksat tackit. Ruḥen s amɣar azemni, uɣalen ɣur-s, nnan-as: "Amɣar azemni, aql-aɣ akken i aɣ-d-tenniḍ i nufa. Tura d tin akken i yettɣimin deg uxxam, am ukerčečči ucebbub-is, tin akken ikessen ileɣman, leksat ucebbub-is." Ini-as: "Ihi tarwa d tin i d weltma-twen." Ini-as: "D tin i d weltma-twen." Ini-as: "Ihi, d ayen i uɣalet." Ɛedda imar-nni wwin-d weltma-tsen, ruḥen-d, uɣalen-d ar tmurt-nni, s: "Ihi ay atmaten-iw, hat Maṣer, hat Maṣer, tettewt yes-s lqebт yes-wen, Tura ad ken-ihdu Ṛebbi, ad nuɣal s imawlan-nneɣ. Imawlan-nneɣ ahen teǧǧam-ten caḍen, nekkini tewwet-iyi-d taselqebt tmeṭṭut n ɛemmi-nwen, tenna-yi-d a tin iɣerrqen atmaten-is. Dɣa nnan-as: "Ihi ṣafi tluleḍ-d kemmini, yerna tenna-yaɣ-d yemma-wen terna-d aqcic." Tenna-yas: "Ṣafi kan akka i teḍra." Tenna-yas: "Ihi nekkni neẓra." Tenna-yas: "Ula d yemma ur teẓri ara taḥkayt-agi." Tenna-yas: "Nekki nniɣ-as mi ddiɣ akked-s ad ssirdeɣ." Tenna-yas: "Akken i d-ssardeɣ sennig-s armi ad d-ssirdeɣ, tenna-yi ṭixer-d akka a timɣerreqt n sebɛa watma-s." Tenna-yas: "Armi d-ruḥeɣ ɣer yemma ḥkiɣ-as, nniɣ-as: Ay a yemma, amek ziɣ asmi d-luleɣ nekk i iɣerqen atmaten-iw, amek i n-ɣerqeɣ?" Tenna-yas: "A yelli, mačči d kemm." Tenna-yas: "Nekk ur ẓriɣ ara, tluleḍ-d kan. Nwen ur d-kcimen ara akk s axxam, ur ẓriɣ ara ar ass-a, ar ass-a." Tenna-yas: "Nekkini," yenna-yas: "Ihi d nettat i ɣ-ixedmen taḥkayt, kemm tluleḍ-d d taqcict, nettat truḥ-d ɣer-neɣ, tenna-yi: I lxir-nwen, yemma-wen tesɛa-d aqcic. A lxir-nwen, yemma-wen tesɛa-d aqcic, ziɣ kemm tluleḍ-d d taqcict." Mi d-nruḥ ay atmaten deg ubrid, ini-as: "Nekkini yefka-yi-d baba yiwet n lamana, ttawiɣ-tt-id deg icimi-w. Mi d-wwḍeɣ s abrid, ad d-tini ers-d, ad ssiwleɣ i lamana-nni, dɣa ad yi-d-tini seg icimi: Ruḥ a yelli, ur rekkeb ara, ruḥ." Ini-as dɣa, ini-as akken, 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 ini-as armi d mi d-newweḍ ar yiwet n tala, newweḍ-d ar yiwet n tala, nessared, nekk ur ẓriɣ ara, ziɣ yiwet n tala d aman d iberkanen, win yessarden ad yuɣal d aberkan, yiwet n tala mi tessardeḍ, ad yuɣal uqadum-ik d acebḥan. Nettat tessared di tinna tcebḥant-nni, tuɣal-d d tacebḥant, nekk aql-i uɣaleɣ-d d taberkant. Tura ay atmaten-iw, hata wamek teḍra, tewwet-iyi tselqebt yes-wen, tura ilaq ad teddum ad nuɣal s axxam-nneɣ. Ini-as: "Ihi d tagi mi wwten taselqebt i ɣ-d-nnan yemma-wen terna-d aqcic wis tmanya. Lxir-nwen, yemma-wen terna-d aqcic wis tmanya, ziɣ d kemm i d-ilulen, nekkni mi neqqim di sebɛa yid-neɣ ad nettmeslay, nenna-as tikkelt-a, yemma-tneɣ akk ad aɣ-d-tesɛu taqcict, ad neṭṭef ṭṭebla ad nɣenni. Ma terna-d aqcic wis tmanya, ad neṭṭef ṭṭebla ad nɣerreq." Nni-as: "Akkagi i teḍra a weltma." Nni-as: "Ihi lḥut-n tura, imawlan-nneɣ atni-d caḍen fell-awen, lḥut-n ad nuɣal ar tmurt-nneɣ." Uɣalen-d imaren, taqcict-nni imaren uɣalen rran-tt d tacrikt, nettat i d tacrikt, weltma-s-nni teḥka-yasen-d lḥaqiqa. Ayen ibanen d lḥaqiqa, d lḥaqiqa, tuɣal-d d weltma-tsen. Wwḍen-d ar taddart imaren, gan tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali, ferḥen akk imawlan-nsen, tejmeɛ-d atmaten-is s axxam. Dɣa tamacahut-iw rrif rrif, kra yellan dagi i yerku ur t-ittaɣ ara lḥif.